Ano, Yung Shabu? iba, kung palagang kaya to. Shabu, Kaya to, anong kaya ayaw? to. Ng banner. Something. Kayo nga, ikaw nga dad Ibigay mo na lang kay ano. Kuya Suki. Baka wala kang perms. May perms din kasi yan eh. Pupunta sa inyo. Uy ah. Ito, Dismounted na, ito, dismounted siya. na. Dismounted na, dismounted. Dismounted. Ready ah. Looking ah. Looking kay Kuya Jers. Pahelp kay Kuya Jers. Pahelp. Bro lang ah. Hili. Yo, engage sa akin south in 5. Def. 5, 4, 3, 2, 1. Sa crown. Oh, brawl north. Healer, unahin mo. Healers. Ito, away. Brawl. Mark mo healer. Ingat may engage yan. Moving sila. Individual gameplays ha. North tayo, walk north lang. Looking sila ha. Pwede na ako siya. Papanis yung mga nag-ano sa healer oh. Looking ha. Wait lang. Def. Heal ko yung swing. Yo. North and 5. Tayo naman. Crown in 4. 3, 2, 1. Sa akin. Layo mo, Wala, Poki. laki boys oh. More damage. Brawl again. Brawl. Fail kay Kuya Elijah. Brawl. North no, sa north. Ang daming na-clap. Ang daming clump sa north. North. Pati healers ko north. North lang. Dito, ang daming kay Nong niyo. Ang daming kay Nong niyo. Going north. Engaging sila, engaging. Pati natin ligra. Okay. Minus 1 Nice healers na again ha. Isa pa. Sige. Clap tayo sa akin. Easy Meron 5, na. 4, 3, 2, 1. Sa akin lang. Demon. Sige lang. Brawl lang. Pahil kay Kuya Jers. Gigrip sa akin. Hilang. Looking sila, may cooldown yan. Careful boys ha. Support spirit. Nagano sila, isa-isa sila. Isa. Teka. Okay, wala na engage guys. Brawl lang. Huwag kayo mag-clamp. Don't clamp up boys. Don't clamp up. Mag-engage ka, Shabu. Mag-engage ka. No engage. Yes. Is in 5. Is on the crown in 4. 3, 2, 1. Is on the crown. Crown. Yo, low oh. Finish low. Looking ha. May cooldown yan ha. Careful ha. May cooldown. May low oh. Kaya nyo mag-finish ng mga low. Spread. May Spread. cooldown North tayo. na. Walk north. Heal for healers. Guys. Patay isa. Pinapatay ako. Sige, Jers, ako bala sa'yo. Sige. May cooldown na. Ready tayo. Meron. Ready na ha. Careful ha. Looking sila ha. Teka, mamark ko yung color nila. Ayan. Boys, looking ha. Careful ha. Engaging na. Danja, careful. Na-def ka. North, east and 5. South in 4. 3, 2, 1. South ko. South. Huge oh. Pay ka kaya, Shabu. Damage. Yan. Nice. Keep killing. Low na guys. Keep the pressure. Nagka-clamp tayo sa west ha. Keep pressure. Gagulaw sila guys oh. Finish na to left oh. Left. Ready that? Wala silang DPS. Sige. Go. Roll lang. Looking ha. Itong ditang sa front. Yung ditang ko. Jewel. Meron ako dyan, Patay na. Nice one. Good job. Brawl. Looking ha. Careful brawlers. Patay na naman. Engage tayo. Mag-engage na to sa choke. 4. Headbutt in 3, 2, 1. South now. On me. Huwag kang mag-loot pot. Ako na. Please. Mag-engage pa. Ready. Kaka-counter yan. Ready counter boys. Naghiwalay. Ready counter. Labol. Nice. Pagpunti na lang nila. Yung sa baba. Wala na silang damage. Running yan. May engage ako dyan po ha. May engage ako. Kahit double Wait mo lang. lang meron. 10 seconds tayo. Yung hila. Ano? Delay na. Yes. Ito. Dep tank to. Yung FNB. Sa healer tayo. MMW. South ko ha. In 5. On the crown in 4. 3, 2, 1. Sa akin lang. Okay. Cancel. Soldier. South, isayo ha. Ano nyo? Panda going na sa inyo. Kumpo panda. Def. Nice one. Good sustain Likod space. natin na. Panda West daw, ah. natin. Kung panda nga, East. Okay. East lang. Find the crown boys. East. Meron ako dyan ba? Camp sa camp. Nakatingin ako sa likod. Hard east sa camp. East daw. Palayo si Jabo. Makinig ko. Kung Fu Panda 7% Guys, guys. Print and mount. Di natin kaya to. Kung Fu Panda 7%. Yes. Save set. Good job boys. Sorry, Nice. Kuya Rubik. Ayan sila lumapit guys. Lumapit? Hindi. Nag-choke lang talaga sila. Brawlers, kaya nyo mag-mount up tapos bugbugin sila sa likod. Tapos may iwan yung mga healers and Yung iba mount up, yung iba mounted lang para
Eh na, nag-cross na sila. Okay. South Ay, lang, dyan, south lang. Hold lang sa akin, hold lang Ikakatch, sa akin. gusto nyo ba i-catch ko? Huwag na to. Oh, malapit ka ba? Sige nga. Careful lang kayo, ano ah. Nag-ano sila, tumawid na ulit. Tara. Ang layo. Andito sa akin ha. Sok Ay na, tayo, sok nagkinat siya si tayo, ah. Toch, kinat siya si Toch. Robert. Kinat Wala, na, tara na. Wala na. Wala na engage. Wait. Ito na, huli ko na. Kay Robert, kay Robert. Sige Kiting na, na sila, pwede na. kiting na sila. Kay Robert, after nyan, pwede ka mag-mount up. Sige na, pwede nyo na. Kiting lang sila. Ditangs ko, huwag kayo magpapahuli, okay? Ito na, di ba oh? Yan. West, Ayun na, ano na, na. Wait. Oh. Sa akin na in 5, 4, 3, 2, 1. Super big guys, super big. Okay. Uy, natulak Roll ko. again, roll. Catch tanks, catching ha. Def. Dep. Sige lang. Roll. Pahila ko. Thank you. Lyric Roll. talaga. Keep rolling. Duty na. Keep rolling. Chocolate to ha, careful guys ha. Ditangs. Ito na naiwan, oh, Jobo. Ito na lang, roll nyo to, yung mga naiwan. Ingat. Def. Nice one. Push choke. Okay na, push. pwede. Madali tayong Ay, control dito guys. si Chok. Yes. Keep pushing ha. Okay, go. Walang engage. Push lang. Mga tanga yan, oh. Cross agad. Cross and west. Kung di kayo May cooldown makatawid. yan ha. May cooldown yan. Be careful guys. Wala, sige, tawid lang. Roll. Rolling now. Brawlers, keep rolling. Brawlers. Tawid. Looking ha. Careful ha. Careful. Boss, Sige na, def ko. Nice one. Roll. Keep rolling. Na, Catch choke na ulit ah. Choke na ulit. Okay lang. Walang pa rin engage, cooldown. walang engage. Catching ako ha. Catch lang. Ditangs catch. Catching ako ha. Fake to. Fake to ha. Okay, nice. Oh, one Looking ha. Nagkaklamp pa kayo sa gitna ha. Careful. May engage na yan. May engage na to. Looking ha. Wait. Naglalag ako? Hello? Ako in-engage. Okay, good ka. Wait. Gago. Ito, minahuli ako. Pakol. Saman. Ito. Pantayin nyo na itong Sapatos pa yan. punish. Ito, naulay. Ito na. Wala si Jabo ha. Sa likod si Jabo. Engaging sila. Ipatay na yan. Di namatay? Puta. Sapa, sige, kaya. Yay! Roll lang guys. Down. Nakaslow pa oh. Low na oh. Bad healer oh. Nice one. Patay healer. Kidnapin nyo. Mag-engage. Dihan mo yan. Two healers down. Gigpat, ready gigpat. Gunit. Kamay sa gigpat. Eh no, healer outside. Careful choke. O gigpat na. Ano na? Nag-engage na sila guys. Ganda nun. Na-control tayo men. Ang ganda Yung nun. naiwan, men. Wala, nag-engage na. Walang engage. Yung naiwan Naka-dead. guys, yung Dead, naiwan, lapit yung ka, naiwan, dead. naiwan. Low Ito na, yung nahuli. Itong na-mark guys, na-mark. Ito Hindi pa kita mabim, dad. Ingat one shot sa gilid ah. Nahiwalay tayo na, nahati. Nag-mount up yung color nila. Nag-mount up sila. Nag-mount up color. Mount up. Yung nasa likod. GG na daw, patayin mo yan. Gago Ay ba ako? Loot din yan. GG na raw. Nag-GG sila? Patay Hindi ka nga. pa patay. Zero. Hindi pa. No GG. Wala, nag-mount up na rin eh.